Pamiarsa, nyanggra Kuningan, puniki pangargan busung ring sawatara peken kauningan nincap. Kauningin puniki asapunika pangarsan krama kantun ageng, sajeroning puniki negepin pabuat upacara. Nyanggra Kuningan, panyiuan krama ngosekin sawatara peken antuk numbas lakaran upacara sakadi bunga, buah-buahan kantos banten, silih tunggil sane ageng pisan pangarsannyane inggih punika soroh busung. Pabuat kramane nincap nyanggra Kuningan, mawasana ring panincapan arga busung ring peken, pedagang saking Karangasem, Nyoman, maosang arga busung kauningin nincap anutin sorohnyane 800 kantos 20.000 rupiah aiket, sakadi soroh busung Probolinggo miwah busung Malang. Dari hari biasanya ada peningkatan. Harganya paling yang ada yang 18, macam-macam tergantung janur dari mana itu. Ada yang 18, ada yang 17, ada yang sampai 20 gitu. Ada dari Probolinggo, dari Malang ada. Indike sakadi punika, taler kabaosang pedagang busung saking Denpasar, Desak. Dane maosang, pangarga busung sane kadol kantos 22 rupiah aiket. Kuningan harganya 22, guys, 22. Ya, lumayan sih meningkat. Daya pasarnya lebih banyak. Hari biasa, biasanya kalau janur besar itu 18, kalau janur kecil 16, 17. Panincapan pangarga busung nyanggra Kuningan ketah kapanggih nyabran warsa sinarengan ring panincapan pangarsan kramane antuk pabuat upacara. Indike punika, kaaptiang sida nincapang pikolehan para pedagang ritatkala rainan. Bunga Widrayani, Bali TV.